Artificial Intelligence ta birando un tema mas y mas importante cu abo tambe mester sa di dje. Dia 20 di maart proximo nos ta organisa e Aruba Innovation Summit 2024. E tema e aña aki ta Evolve y lo enfoca riba AI, inteligencia artificial y con nos por traha hunto cu tecnologia y cu otro como ser humano. Aruba Innovation Summit lo tin tres orador local y internacional. Entre otro tin Amy Gallo, un autor cu a conkista e lista di bestseller y un workplace expert. E lo comparti su conocementonan tocante di maneho di situacionnan dificil y solucionnan di conflicto. Eduardo Sanchez ta Vice President y Head of Cyber and Intelligence na Mastercard. E lo enfoca riba e uzo di AI pa cybersecurity. Ademas nos tin un orador local, Sra. Luann Gomez Pieters, Directora di Departamento di Impuesto di Aruba cu lo toca e tema Liderando Cambio y Innovacion. Pa mas informacion por bishita e website arubainnovationsummit dot com. Pues reserva e fecha aki, 20 di maart, e lo tuma luga na Renaissance Convention Center. Bin y experiencia e poder di innovacion na Aruba durante di nos Aruba Innovation Summit 2024.